Jadi duit dibacakan di maulid. Nah kalau kita di sini kan yang penting duit, rupiah, duit kertas, apa pak? Orang bermaulidan mulai awal duit tuh diandak hadapan orang baca maulid, sampai tuntung baca doa, duit tadi diambil. Wa khalaqatil kadarahima ala ala dara ala darahimal ukhra, maka engkau campurkan duit yang dibaca di maulidan itu tadi dengan duit nak ada, entah itu yang di celengan dagang, nang di dompet, nang di dalam berangkas, nang di bawah bantal, terserah nang kata kau diandaki, nang di rekening aja, di rekening kata kau abang dibuat duitnya. Selama duit itu ada, itu disebutkan oleh beliau la yaftakiru sahibuha, nang baharaguan duit pipikat tadi kada pacang miskin selamanya, kada pacang miskin. Wala yafruhu yaduhu, dan tangannya tidak pernah kosong daripada duit. Itu penting toh, itu penting gasan ikhtiar kita supaya duit kita tuh berberkat dan inya besasaro bahayau lawan lain. Soekarno Hatta sini supaya datang itu. WG Rodal Supratman sini 50.000. GSSJ Ratulangi sini berapa tak? 20.000. 20.000. Dr. Idham Khalid sini 5.000. Kapitan Patimura dosa katikitan. Insya Allah pian selama duit itu ada, insya Allah keberkahan itu terasa. Dan kita bukan pamer, ulun membuktikan itu mulai dari ulun bujang, bahkan mulai ulun kakanak, imbah ulun dapat mendengar itu dari tuan guru, langsung ulun praktekkan. Alhamdulillah Bapak Ibu, mulai kelas 4 SD ulun sampai wayah ini kada bisa minta duit kuitan, apalagi begantung wan kuitan, kada bisa ulun. Ulun sekolah modal sorang, mulai di kelas 4 SD usaha bahari bongkar muat barang, bos datang di pasar kita bongkar, bis itu kita masukkan lagi. Sampai sekolah sanawiyah kita bisa ke pasar berdagang, berjualan pestisida, Gramoxone, Herbatop, Roundup, Basmilang, racun tikus, itu yang kita jual dulu. Jadi kita hafal masalah itu. Ini Roundup campuri ale lakas mati kumpai, ini Roundup campuri DMA lakas hangit kumpai. Itu tak bila pakai Herbatop lakas mati cepat tumbuh kumpainya. Hafal itu karena gawian kita berjualan itu di pasar. Bulek di pasar menimbang pupuk Oria, TSP, tahi sape, malah jari anak bos mengaji. Kayak itu tuh ulun dulu berduit aja sampai sekolah pondok bahari di Kalua, bahari sekolah pondok 3 tahun mondok, karena bahari di Kalua tuh ada cabang pondok, di Pondok Usuluddin Tambak Anyar Martapura punya cabang di Kalua. Jadi kita 3 tahun mondok di sana. Selama mondok pun kada minta duit abah. Datang di mana duitnya? Disuruh mengajar Quran bahari. Guru mendengar bacaan Quran kita asa baik, suruh sidin mengajar, digaji 75.000 sebulan. Cukup aja gasan ulun sorangan. Makan lauk hintalo ya, hari-hari hintalo gue ada elok lain. Hari ini mata hadangan, esok dadar kan entak. Esoknya campur waloh, pucuk waloh. Esoknya campur jagung, hintalo juga nih. Esoknya hintalo campur napa ngarannya mie sedap. Terus hintalo aja bila asa dulak sabincis mainakan. Tahu lo pen sabincis? Sarden sabincis. Dah tahu di sabincis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah alladzi jama'ana fi hadzal makan litadhkiri maulidi sayyidi waladi adnan, wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina wa nuri qulubina Muhammad habibir rahman wa miftahil jinan wa ala alihi wa ashabihi
وذريته وأتباعه إلى يوم الميزان. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. حصنتكم بالحي القيوم الذي لا يموت أبدا ودفعت عنكم السوء بلا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. أما بعد. Yang mulia para habaib wasyaraif abnaur rasul sallallahu alaihi wasallam, wabil khusus ketua sahibul barnamij hadzal yaum, yaitu Al Habib Syekh bin Abdullah Ba'bud, juga Bib Hanafi Al Hasni. Masya Allah, alhamdulillah bisa beliau berhadir membersamai kita yang insya Allah menambah-nambah keberkahan acara pada hari ini. Serta yang mulia para alim, para tuan-tuan guru, para asatidzah, segenap para pejabat pemerintah yang berhadir, baik dari sipil, TNI maupun Polri, wabil khusus penguasa di tempat ini yang beliau tadi baru saja menyampaikan sambutan kepada kita, yang ulun banggakan pian-pian sabarataan, hadirin wal hadirat, jamaah peringatan Maulidir Rasul, yang mudah-mudahan semuanya yang hadir di sini dapat rahmat yang banyak dari Allah, diampuni segala dosa-dosa, qabul segala hajat, dan barakat perkumpulan hari ini mudahan kita beserta anak cucu kita selamat dunia sampai akhirat. Amin ya rabbal alamin. Berbicara tentang Nabi Muhammad yang hari ini kita rayakan maulidnya beliau, menurut penghitungan Masehi Nabi sudah dilahirkan 1454 tahun yang lalu. Karena Nabi dilahirkan Qubailal Fajri Yaumal Itsnain Ats-Tsaniya Asyara min Rabi'il Awwali Amal Fil, sedikit sebelum terbitnya Fajar Shadiq, hari Senin 12 Rabiul Awal tahun Gajah, bertepatan 22 April 571 Masehi. Ini 2025, berarti Nabi sudah lahir 1454 tahun yang lalu. Kalau kita ingin berbicara tentang Nabi Muhammad, maka pasti kita kehabisan waktu kada cukup. Sampai Habib Ali mensifati dalam maulid beliau, yafnaz zamanu wa fihi ma lam yusofi. Habis waktu kita ingin menceritakan Nabi, tapi cerita Nabi kada habis-habis. Kisah Nabi itu kada habis-habis kalau kita ingin mengisahkan kisah Sidin. Nah, parak dasar tak. Bila asar ampihan lagi. Nah, hari ini Bapak Ibu, kita ingin berbicara tentang Rasulullah, khususnya yang berkaitan dengan tempat yang saat ini kita duduk ada di sini. Ini tempat ngarannya apa? Pasar. Bahasa Arabnya suq. Mana amin tadi? Wadah lah. Kenapa hilang? Gaya juga sekong nih. Suq. Ada hadis Nabi yang menyebut kayak ini, nah kita awali dulu pembicaraannya. Khairul biqa' fil ardi masajiduha wa syarrul biqa' fil ardi aswaquha, atau kama qala. Sebaik-baik tempat di muka bumi ini adalah masjid-masjid ya Nabi. Tempat yang paling baik di muka bumi masjid.
Ini awal pembicaraan lah, jangan ditatak sampai sini. Tuntung-tuntung dengar dulu. Sebaik-baik tempat di muka bumi itu masjid. Lalu kata Nabi, wasyarrul biqa', sejelek-jelek tempat di muka bumi aswaquha, pasar. Tapi jangan ditatak sampai sini, dengarkan dulu. Secara umum Nabi menyebut semua tempat perbelanjaan itu termasuk syarrul biqa', sejelek-jelek tempat. Kenapa Nabi mengatakan demikian? Karena secara umum, ini Nabi ini berpantir umum lah, bukan khusus pembahasannya, umum. Kenapa pasar, swalayan, mall termasuk tak? Biar indah seperti apapun bangunannya tetap syarrul biqa', sejelek-jelek tempat. Kenapa Nabi menyambat itu sejelek-jelek tempat? Karena secara umum di pasar ini, di tempat perbelanjaan itu bisa terjadi berbagai macam perbuatan yang menentang Allah. Kadang di pasar ada yang mengurangi takaran, ada yang mengurangi timbangan, ada yang mengurangi ukuran, ada yang berdusta, ada yang menipu, ada yang pelit, nitil, pamalar, engken, berajut, jarak 12, kada titik banyu diganggam, macam-macam tuh ada. Belum lagi yang membuka aurat, yang cari kesempatan dalam kesempitan, belum lagi tak banyak benar, apalagi para hari raya itu banyak yang cari kesempatan dalam kesempitan. Maling banyak tak di pasar juga, ada jalan dekatnya maling banyak. Bahkan ada nang sing calok-calok aja ke kantong orang, ada aja juga cari kesempatan nih. Bakajal padang binian banyak juga, mentang-mentang artinya bakajal lalu aja cari kesempatan dalam kesempitan. Mun hendak hari raya paloi suah pang jadi maling. Jar paloi, paloi ini tolak ke pasar, ngaran awak susah, kantong kancang, bener paloi. Dikira maling berduit, tahu pada kalaras pisang dikajal dalam kantong. Gaya orang berduit paloi berjalan. Sesampainya di pasar dilelek oleh copet, langsung copet mencalok. Cop, cop, cop. Rajaki paloi karena copetnya bibinian, plus kantong salawar paloi buntus, langsung taping kote. Jar paloi jangan dilapas, bila ikam malapas kuku ciaki maling tapaksa maming kutena. Jadi no untung namanya ya itu malingnya siapa ya, si copet tadi kah paloi karena jadi maling neta. Untung di paloi, untung di paloi. Artinya kan ada copet kayak itu. Nah itulah alasan kenapa Nabi menyebut syarrul biqa' fil ardi aswaquha, pasar termasuk tempat yang jelek. Namun pada prakteknya kehidupan kita di dunia ini membutuhkan pasar. Pada kenyataannya Rasulullah sendiri menjadi teladan bagi kita, yang mana beliau seorang yang memiliki bisnis yang sangat luar biasa. Nabi Muhammad bahkan bisnisnya lintas negara. Nabi itu berjualan, Nabi berdagang, Nabi tolak ke pasar, membawa bisnis yang ditekuni oleh beliau. Sampai-sampai Nabi SAW bersabda, tis'atu asyar, kata Nabi, tis'atu asyar fir rizq at-tijarah, fit tijarah, atau kama qala, 9 dari 10 pintu rizki itu letaknya ada di perdagangan. 10 pintu rizki, 9 itu ternyata titik-titiknya tuh perdagangan. Ada orang yang cocok berdagang nang betimbang, ada orang yang cocok berdagang perhiasan, ada orang yang cocok berdagang batu, itu dan ini, lain-lain. Lain manusia, lain nama, biasanya pekerjaannya beda-beda kecocokannya. Nah makanya bagus amun pian nelah betakon wan tuan guru ulun ni betakon gawian lawan pian.
napa gawian nang cocok gesan ulun? Ujar guru mun handak nan cocok taros jualan sate. Itu cocok taros tak? Seorang salah betakon. Nang cocok taros bang berarti jual sate ngarannya. Nah nyaman tuh betakon nang pas gesan ulun nang sekira-kira ulun nyaman dunia akhirat apa gawiannya. Ada guru-guru yang bisa menghitung ninta, khususnya mereka yang mengerti ilmu falakiyah. Mereka akan menghitung siapa nama kita selengkapnya dan siapa nama mama kita selengkapnya. Dari situ akan kelihatan. Kenapa ya orang ilmu falak tuh bisa tahu nak itu? Ngaran ketika ditasmiahkan kepada kita itu bukan perkara yang enteng, berarti memang bersesuaian dengan takdir di Lauhil Mahfuz. Tuhan mengulahkan ngaran di Lauhil Mahfuz, kuitan jadi perantara mempraktekkannya di muka bumi. Maka ngaran yang diberi kuitan gasan kita itu berarti bersesuaian dengan takdir yang sudah dicatat. Sehingga mereka-mereka yang diberikan ilmu kelebihan seperti itu tahu, oh bila orang ini ngaran ke ini, mamanya nang ini dilahirkan dalam keadaan kulit putih bercampur kuning-kuning. Karena orang ini ada besi tahilalat di sini, tinggi awaknya kayak ini nang kayak ini. Itu hafal do orang. Dari ngaran aja ketahuan. Karena orang ini pacang babini berapa misalnya. Bahkan binian kan mau dihitung pacang belaki 7 ada hitungannya. Laki pamulaan sarak, laki yang kedua mati, laki ketiga sarak, laki keempat mati, laki kelima mati, laki keenam sarak, laki ketujuh hanya awet. Ada karena hitungannya kayak itu ada kawan disarike. Jangan binian dari disambati or inyo hanya nambah laki jar. Jangan disambati dasar takdir inya kayak Pak. Habis berataan dirasainya. Apalah haruan, kepala tauman, kepala patin. Habisnya pampihan nang ketujuh kolacingan. Kasihan aja Bang. Takdirnya tuh ada tulisannya. Nah kayaknya lalu ada tulisan tuh orang ini cocok begawi ini, gawiannya harus nang ini, bila kada nang ini kada pas, ada tuh gawiannya. Tambahannya bilanya hendak bahayas harus pakai batu ini di tangan kanan atau tangan kiri, ada alamatnya. Oh si fulan ini cocok pakai yakut, harus di sini andakannya. Oh ini harus pakai zamrud, harus di sini andakannya. Ada guru yang bisa kayak itu. Lengkap hitungannya. Sampai orang mencalon bupati kan calon gubernur ka betakon dulu. Kira-kira ulun ini mencalon karena lauhul hayat ka lauhul mamat kah? Bila lauhul hayat ada harapan menang. Bila lauhul mamat kalah karasija, bangkrut. Habis duit wara kesan kampanye. Nya kayak itu ada orang alim yang diberi Tuhan kelebihan kayak itu. Cuman kita ini karanjakan kuler betakon. Lalu bahapal berusaha. Ada mau betakon, Bang. Nah itulah. Jadi kembali kisah Nabi. Nabi kita ini kan pebisnis. Nabi pun menggeluti dunia pasar. Karena pada prakteknya pasar ini menjadi kebutuhan kita. Sehingga walaupun secara umum Nabi menyambat di pasar banyak terjadi praktek yang bisa menentang Allah, namun pada kenyataannya pasar sendiri bisa menjadi tempat ibadah kepada Allah. Berapa banyak para pedagang-pedagang ini, pengusaha di pasar ini, nang melewati usaha mereka, itu mereka bisa meraup pahala yang sangat besar. Sebagaimana Nabi bersabda, "At-thayyabul kasbi," kata Nabi, sebaik-baik usaha, amalur rajuli biyadih. Pekerjaan seorang hamba yang mengerjakan dengan tangannya sendiri. Apakah gawian itu titik paluh seorang? Itu gawian paling baik. Lalu Nabi menyambung, wa kullu bai'in mabrur. Setiap jual beli yang mabrur, jual beli yang sahih menurut aturan agama. Di dalamnya kadada penipuan, kadada mendustai, nang batu tukar jujur, nang menjuali jujur. Itu bai'in mabrur namanya. Jual beli yang sifatnya mabrur menurut hukum agama. Itu atyabul kasab. Atyabul kasbi artinya sebaik-baik usaha. Makanya Nabi sendiri tadi madahkan dari 10 pintu rezeki 9 itu lewat perdagangan. Nah disinilah tempat kita mencari sesuatu yang halal.
yang mana Nabi mewajibkan kepada kita talabul halali wajibun ala kulli muslim. Mencari yang halal itu hukumnya wajib bagi tiap-tiap orang Islam, tapi mencarinya dengan cara yang elok. Sampai Nabi menyebut ajmilu bit talab, elok-eloklah dalam mencari rezeki. Jangan mencari rezeki Tuhan itu kada elok. Kada elok tuh maksudnya mengambil nang syubhat, menggawi nang haram, apalagi jangan sampai kita terkecoh dengan ucapan-ucapan orang nambah pandir. Jangankan guru aja mencari nang halal, nang haram ju uyuh. Jangankan mencari nang halal, nang haram ju uyuh, itu ucapan jangan didengari. Itu ucapan merupakan bisikan setan. Karena kalau selama kita dalam hati mau berniat mencari yang halal, Allah pasti akan membukakan jalan kehalalan itu. Tapi mun sudah hati kita marah hendak mencari yang haram, ya sudah pasti akhirnya keharaman itu bisa kita gawi. Jadi bila ada kakawanan nambah pandir, lapah aja mencari yang halal, jangan nah halal nah haram juyuh. Nah, itu pas benar tak lawan lagu Rumah Irama tak. Banyak orang berkata dalam mencari nafkah, cari yang haram saja sudah susah, apalagi yang halal. Jangan didengar, jangan didengar, itu sangat tidak benar. Jangan didengar, jangan didengari. Itu kada bujur, itu kada bujur. Jangan didengari, itu bisikan setan. Banyak orang berkata yang jujur pasti hancur. Jangan didengari juga. Orang jujur pasti menang. Jangan didengari bila jujur hancur, jangan didengari. Nah, jangan didengari orang nambah bisik bila mencari nah haram aja uyuh, apalagi nah halal. Jangan didengari. Itu kada bujur. Nah, Bapak Ibu sekalian, Rasulullah sebagai uswah hasanah dalam bisnisnya Nabi menjadi teladan gasan kita. Pertama, beliau siddiq. Dalam perdagangan Nabi, Nabi selalu jujur. Nabi kada suah berdusta. Dia orang kalua luntau. Nabi kada bisa luntau. Luntau tuh ya pangaramput. Luntau bahasa kami di kalua. Dasar luntau ini aja. Berarti pendustaan tak. Nabi kada bisa pangaramput nang asli padahakan asli, nang nomor duanya padahakan nomor duanya. Itu bisnis Nabi. Lalu Nabi dalam berbisnis amanah. Apa yang dititipkan kepada Nabi, Nabi selalu amanah. Buktinya pernah Sayyidah Khadijah menyerahkan dagangan kepada Rasul yang dimata-matai oleh Maisarah. Itu kalau dalam manaqib sidin, Maisarah itu lakian. Lain imai di Banjar. Mun imai di Banjar berjilbab. Itu Maisarah di Makkah lakian orangnya. Itu yang kemudian mengikuti dan mencatat bagaimana hebatnya Rasulullah dalam mengelola perdagangan. Nabi dalam berdagang tabligh. Tabligh itu mun bahasa kerennya argumentatif dan komunikatif. Nabi itu dalam berdagang argumentasinya kuat. Oh ini barang ini, karena komunikasi Nabi pada pelanggan. Ini barang ini cocok untuk musim dingin. Ini kalau di ano ini. Oh, harap Nabi menjelaskan. Itu tabligh, bentuk tablighnya Nabi seperti itu. Fatonah Nabi, cerdas, bisa berhitung modal berapa, ongkos perjalanan berapa, kira-kira untung berapa. Itu Rasulullah dalam perdagangan luar biasa. Nah, maka kita wajib mencontoh beliau, khususnya kita-kita yang berusaha berdagang. Penting kita pasang di dalam kamus otak kita ini. Yang penting pertama, aku mencari yang halal. Kalau sudah halal pasti berberkat. Kada penting sedikit atau banyak, yang penting berberkat. Kalaunya banyak tapi kada berberkat, luput juga, kadang-kadang juga. Oleh karenanya kita-kita yang berkecimpung dalam dunia perdagangan, dunia usaha, dunia bisnis, perlu benar. Di samping menanamkan wajib mencari yang halal, kita mencari jalan supaya usaha kita tuh berberkat. Nah, maulid ini momen di mana kita bisa mendapatkan keberkahan di harta kita. Sebagaimana Imam Fakhruddin Ar-Razi beliau mengatakan, wa in quri'a maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam
ala darahima maskukatin fit kanat au dhahaban, jika maulid dibacakan di duit. Bahar itu kan dirham. Dirham itu dari perak, kalau dinar dari emas. Jadi duit-duit bahari itu 1 dinar nilainya wayah ini 4 gram saparapat emas. 1 dinar 4 gram saparapat emas. Berarti mun emas nih para 2 juta nih. Sejuta berapa emas? Sejuta 1,8. Nah, anggaplah 1,8. 1.800.000 harga emas, 4 gram saparapat dari itu 1 dinar bahari. Luar biasa pian mata uang orang bahari itu, duit emas. Jadi duit dibacakan di maulid. Nah, kalau kita di sini kan yang penting duit, rupiah, duit kertas, apa Pak? Orang bermaulidan mulai awal duit tuh diandak hadapan orang baca maulid. Sampai tuntung baca doa, duit tadi diambil. Wa khalaqatil kadarahima ala darahimal ukhra, maka engkau campurkan duit yang dibaca di maulidan itu tadi dengan duit-duit nak ada, entah itu yang di celengan dagang, nang di dompet, nang di dalam berangkas, nang di bawah bantal, terserah nang kata kau diandaki nang di rekening aja, di rekening kata kau abang dibuat duitnya. Selama duit itu ada, itu disebutkan oleh beliau la yaftakiru sahibuha, nang baharaguan duit pipikat tadi kada pacang miskin selamanya, kada pacang miskin. Wala yafruhu yaduhu, dan tangannya tidak pernah kosong daripada duit. Itu penting toh, itu penting gasan ikhtiar kita supaya duit kita tuh berberkat dan inya basa saro bahayau lawan lain. Soekarno Hatta sini supaya datang itu. WG Rodal Supratman sini 50.000. GSSJ Ratulangi sini berapa tak? 20.000 ah? 20.000. Dr. Idham Khalid sini 5.000. Kapitan Patimura dosa katikitan. Insya Allah pian selama duit itu ada, insya Allah keberkahan itu terasa. Dan kita bukan pamer, ulun membuktikan itu mulai dari ulun bujang, bahkan mulai ulun kakanak, imbah ulun dapat mendengar itu dari tuan guru, langsung ulun praktekkan. Alhamdulillah Bapak Ibu, mulai kelas 4 SD ulun sampai wayah ini kada bisa minta duit kuitan, apalagi begantung wan kuitan, kada bisa ulun. Ulun sekolah modal sorang, mulai di kelas 4 SD usaha bahari bongkar muat barang. Bos datang di pasar, kita bongkar, habis itu kita masukkan lagi. Sampai sekolah sanawiyah kita bisa ke pasar berdagang, berjualan pestisida, Gramoxone, Herbatop, Roundup, Basmilang, racun tikus. Itu yang kita jual dulu. Jadi kita hafal masalah itu. Ini Roundup campuri ale, lakas mati kumpai. Ini Roundup campuri DMA, lakas hangit kumpai. Itu tak bila pakai Herbatop, lakas mati cepat tumbuh kumpainya. Hafal itu karena gawian kita. Berjualan itu di pasar. Bulek di pasar menimbang pupuk Oria, TSP, tahi sape, malah jari anak bos mengaji. Kayak itu tuh ulun dulu berduit aja sampai sekolah pondok bahari di Kalua, bahari sekolah pondok 3 tahun mondok. Karena bahari di Kalua tuh ada cabang pondok, di Pondok Usuluddin Tambak Anyar, Martapura punya cabang di Kalua. Jadi kita 3 tahun mondok di sana. Selama mondok pun kada minta duit abah. Datang di mana duitnya? Disuruh mengajar Quran bahari. Guru mendengar bacaan Quran kita asa baik, suruh sidin mengajar, digaji 75.000 sebulan. Cukup aja kesan ulun sorangan. Makan lauk hintalo ya hari-hari hintalo gue ada elok lain. Hari ini mata hadangan, esok dadar kan itu. Esoknya campur waloh, pucuk waloh. Esoknya campur jagung, hintalo juga nih. Esoknya hintalo campur napa ngarannya mie sedap. Terus hintalo aja bila asa dulak sabincis main akan.
tahu lo pen sabincis sarden sabincis mboe udah tahu di sabincis itu anu bahari berduit aja. Akhirnya 2010 ditambah hanyar situ bahari kada ada juga minta duit dan kuitan dasar sama sekali kada begawi lagi ngarannya di Martapura sini. Bila Jumaat ke pasarai di sini nah bahari napa-napakah ditukar karena liburan hari Jumaat banyak bahari orangnya di sini ramai benar tak kada ada berduit zaman itu tapi kawa kada minta lawan abah duit pipikat tuh ulun bawa taruh dalam dompet jadi dompet kada mau kosong ada taruh duit ini kada mahal lebih lah bukan pipikat itu nah ada dasar kawannya ada bila hendak tiis duit datang inya mangariau kawannya iya toh rajin bila ulun ingatakan aja duit tuh bila tiis dah dalam kantong tak tinggal 5.000 10.000 ada aja guru pengumuman di kamar Yanur jar 4 sembahyang hajat malam ini kawadah Haji Herol Saleh. Zaman itu kan Pak Haji Herol Saleh jadi bupati sembahyangan kami di rumah dinas ini nah sembahyangan kami nah itu bila bulik pasti cair 50.000 paling ada sekong zaman itu tak koreheng topang buah nih kalau bis kami buat ini kantong bahari nah ini pengalaman waktu di Martapura loh pisang, lingking, anggur semangka aja nggak ada kau dibawa sudah betatak bang makanya semalam pas ketemu bini Paji pepandiran panjang lebar oh masya Allah itu panjang lebar lah dan beliau pun ada memposting di Instagramnya beliau Pak Haji Herol Saleh ada memposting tentang kita menceritakan saat sembahyang hajat rancak di rumah dinas beliau itu kisah duit hendak habis lewat Pak Haji Herol Saleh jalannya bila duit sini kita habis duit sini bagi tak sembahyang hajat itu sudah kada kawa ikhlas boy bahari kada kawa ikhlas duit ada Allahu Akbar 50.000 boy sana Masya Allah tuh pengalaman kami wan kekawanan rapi benar bahari enak halatannya bila kada di rumah sidin wadah pas sekda bahari sekda Banjar zaman itu siapa yuk zaman Pak Haji itu nah itu tak di Banjarbaru bahari sembahyang hajatnya oh ingat benar ulan itu kantong jubah dikena kenal lihat maulah istilah kantong Doraemon tuh tahu lah maklum anak pondok sarabannya dipalar itu bahari ya Allah pengalaman itu ulun membuktikan loh mulai kakanak sampai hari ini duit pipikat itu selalu kita bawa karena bila ada orang pemaulitan kita datang cepat kita andak pulang di mana pulang ada acara kita andak pulang supaya berkahnya tambah banyak nah itu ikhtiar Bapak Ibu supaya duit kita usaha kita tuh berberkat itu ikhtiarnya itu satu ada yang kedua amalan nang bagus digawi khususnya bubuhan pedagang ini baik amalakan ini amalan itu pernah dikerjakan oleh kayaknya Habib Salim bin Hafidh di si cucu Habib Umar kan Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafidh ibn Syekh Abi Bakar bin Salim kayaknya Sidin ini bisa mencoba tentang kemujarroban surah Fatihah karena suratul Fatihah 5 quri'at laha surah Fatihah itu kan sesuai niat si pembacanya jadi jar Sidin berisi kopi 7 biji kopi itu 7 biji aja dibaca akan Fatihahnya khusus tawasulnya kepada Imam Ahmad bin Musa bin Ujail al-Yamani 7 kali baca Fatihah gasan Sidin dibaca akan di 7 biji kopi tadi jadi kopi itu ulah sebiji ini diolah minuman kan harusnya tertinggal 6 tapi ternyata jar imbah Sidin mau olah kopi tadi harusnya tertinggal 6 ini kada tetap 7 kopinya nah ini patut nih di pingkot ibuan pedagang dan ini sudah dites oleh guru kita Sidin di kantong bisi duit 1 juta dibariakan Sidin 100.000 berarti sisa 900.000 tapi duit 1 juta tadi dibacakan Sidin Fatihah 7 kali kepada Imam Ahmad bin Musa bin Ujail al-Yamani subhanallah persis sama lawan kayaknya Habib Umar tadi duit asalnya 10 lambar dibariakan salambar harusnya 9 lambar Soekarno-Hatta sekali Sidin membuka dompet itu ngisidin tetap 10 lambar
Kada percaya sidin suruh sidin bini sidin hitungakan lakopina ako nang lileo hitong nyam bini 10 abahnya aja aja sidin mujarrab berarti. Nah maksud ulun nyampayakan ini apa patut pian bacai itu nang di cilengan dagang pian, nang di tabungan pian, nang di dompet pian baca akan Fatihah. Masalah kabul kada kabul tuh masing-masing. Yang penting itu dulu caranya. Paham gak pian? Mun pian kena kabul bahabar aja penulun. Kalau kabul kena lah duit 5 lembar pian baca akan, pian lanja akan salambar. Mau kada bebulik jadi 5 pulang. Nah bila nya mau habari aja. Berarti kawa kita praktikakan bebanyak tak. Mbah usaha lah, doa lah. Masalah ijabah kan urusan Allah. Tugas kita cuman berdoa. Allah Ta'ala nang minkal ijabahnya tuh Allah Ta'ala. Kita ini tugasnya hanya berdoa, memohon keberkahan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah ini cocok diamalkan bubuhan pian yang berdagang di sini. Imbah itu supaya dagangan tuh pina ada aja orang artinya bakujo kalapak kita bagus di lapak kita tuh ada tulisan ayat 7 buting. Nah apa ayat kan ditulis? Ayatnya berbunyi kayak ini nah. Wa adzim fin nasi bil hajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin ya'tina min kulli fajjin amiq. Tulis 7 buting. Gantung di mana tempat nang takana angin. Mun pian lapak pembukaannya tai angin berarti. Artinya tinggal pian gantung di warung kah, di mana kah, ditempel boleh juga. Yang penting kena angin. Insya Allah Allah akan mengirimkan para pembeli yang menuntai lapak pian. Itu semuaan keberkahan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ampihan kalau lah asar dah. Ampihan kalau lah. Oh, ampihana tarusa. Bah iya. Ada yang orang adzan tuh untungan. Asyhadu an la ilaha illallah. أشهد أن لا إله إلا الله. Bapak Ibu sekalian, jadi itu tadi contoh daripada Nabi kita Muhammad. Bagaimana beliau mencontohkan agar kita bisa menjadi pengusaha, pedagang, pebisnis yang baik. Karena Rasulullah adalah uswatun hasanah bagi kita sabarataan. Nah Bapak Ibu sekalian, Rasulullah
menjadi teladan yang baik itu bagi siapa? Allah sendiri menegaskan hanya 3 orang yang bisa meneladani Rasulullah. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Dalam diri Nabi memang ada uswatun hasanah, tapi yang bisa meneladani Nabi cuma 3. Liman kana yarjullah. Pertama itu orang yang mengharap ridho Allah, itu yang bisa meneladani Nabi. Kalau dalam harapannya tidak ada tujuan karena ridho Allah, kada mungkin inya mau umpati Nabi. Pastinya melenceng. Nabi kayak ini, inya kada mau sama lawan Nabi karena inya kada perlu ridho Allah. Kalau orang perlu ridho Allah, pasti mau umpati lawan Rasulullah. Yang kedua, wal yaumal akhir. Orang yang ada kepentingan di akhirat. Orang ini ada berisi kepentingan akhirat. Pastinya mau umpati Rasulullah. Pastinya mau umpati. Karena orang tuh ada kepentingan akhirat. Kalau kepentingan akhirat kada mungkin. Kada mungkin inya mau. Bapak jarnya aku menuruti Nabi, aku terserah aku wae kada di akhirat, masuk neraka bapak aku juga. Itu tuh pasti kada kau mau umpati Nabi. Yang terakhir, wa dzakarallaha katsira. Nang kawa mau umpati Nabi itu dasar orang nang kesehariannya banyak ingat lawan Allah, banyak ingat dengan hukum Allah, pasti mau umpati Nabi. Karena satu-satunya sosok yang pasti kebenarannya itu tidak pernah diragukan hanya dimiliki oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pada intinya Bapak Ibu sekalian, bersyukurlah kita hari ini bisa ikut andil dalam merayakan maulidnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, dan mudah-mudahan barokah maulid hari ini Allah menjadikan kita sabarataan panjang umur, sehat afiat, qabul hajat, hidup beberkat. Mudahan barataan banyak berduit, duitnya halal, beberkat, kadang alih dicari. Mudahan barokah duit banyak kawa tulak haji, tulak umroh sakaluargaan. Mudahan kita barataan nang garing lakas ampe, nang tahutang lakas lunas, nang belum kawin lakas kawin. Amin. Nang kawin nah. Mendahuluan nyabat amin di belakang. Nah, mudah-mudahan kita barataan selamat dunia, selamat akhirat. Ulun terima kasih atas kepercayaan pian, kiranya cukup itu yang disampaikan. Mudah-mudahan yang sedikit ini ada manfaat baik untuk ulun maupun kesan pian. Demikian ulun minta maaf kalau ada salah, ada khilaf. Hadza minni wa lakum minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.